Ngaˬ ve teˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ nehˬ, ngaˬ ve hpaˇ ve awˬ lawn a shiˍ, nyi gaˇ shiˍ a leh, awˬ lawn peuˬ, nyi hehnˇ awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, gaˬ la mawˬ shiˍ ve awˬ bon jaˇ leh k'oˆ shiˍ yaˇ leh, nyi hehnˇ ve kanˉ te tuˬ liˇ cawˬ maˇ shiˍ yaˇ leh, teˇ pehꞈ awˬ yanˇ ve yehˇ leh daꞈ chehˇ yaˇ. Hk'e te, nyi hehnˇ ve awˬ bon a chiˇ mvuh yaˇ leh, ngaˬ nyi hk'e te leh, ngaˬ ve hpaˇ awˬ lehˬ miˇ teˇ pawˆ cuˬ lo la leh, tawˇ g'a yaw teˇ maˬ dawˇ leh, awˬ lawn ve ngaˬ ve awˬ nehˬ lo teˇ geh maˇ chehˇ cawˬ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ choˬ kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo na leh teˇ geh g'a k'awꞈ chehˇ leh, tawˇ g'a yaw yaˇ leh, G'uiˬsha bon leh chiˇ mvuh yaˇ. Hk'e te ve ngaˬ k'oˆ gaˇ shiˍ lawˬ, ngaˬ ve hpaˇ paw leh liˇ yawˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ yaˇ leh, yawˇ miˬ guiˬ chehˇ ve to hkanˍ a g'awˇ shiˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, laiˉ ceuˬ ve ha yawˇ g'a te laˬ haˉ piˇ yaˇ leh, teˇ ceuˬ le le yawˇ hkanˍ haˉ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le shawˍ hu leh iˍ leh, chi hk'e shawˍ te piˇ yaˇ pa taw leh yawˇ ve kanˉ awˬ piˇ yaˇ. Hk'e te ve a nyi hehnˇ awˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ teˇ hpaˍ awˬ kanˉ cawˇ maˇ jaˇ heˆ yaˇ leh, chi ve ha dawˇ nawˬ tuˬ cawˬ heˆ yaˇ leh, awˬ lawn ve a nyi hehnˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ jaˇ heˆ yaˇ leh, a nyi hk'aˬ htaˇ le co co maˇ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw mawˇ tawˇ hkawˇ cawˬ yaˇ leh, a nyi hehnˇ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo shehˉ ceuˬ awˬ lawn teˇ maˬ awˬ, a nyi hehnˇ paw sheˍ te leh, awˬ yanˇ ve te leh, awˬ hk'aˇ yaˇ miˇ ca sheˍ te leh, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ lehˬ miˇ teˇ pawˆ hpehꞈ heˆ yaˇ leh, a yeˇ iˍ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ awˬ. Hk'e te ve chi ve ha, a nyi hehnˇ awˬ maˬ leh, yaꞈ k'awꞈ chi hk'e a k'ai chehˇ yaˇ leh, chi pa taw leh, awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le ha, G'uiˬsha yawˇ te viˉ laˬ chehˇ pa taw, chaw yaˇ yuˬ jiˇ maˍ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ sheˍ hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ piˇ ve le, shehˍ leh teˇ maˬ awˬ hk'aw lo nyiˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ yanˇ htaˇ, paw a sheˍ awˬ nyi cawˬ chehˇ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ yuˬ hk'aw ve sheˍ awˬ yanˇ le cawˬ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, a shaꞈ peꞈ sheˍ le cawˬ yaˇ oˬ ce. Ngaˬ yawˇ shiˉ nyi naˍ ve shawˉ hawˬ, G'uiˬsha k'oˆ hk'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ngaˬ liˇ k'ai sheˍ yaˇ naˉ oˬ, yawˇ yehˬ lo k'ai leh ca mawˬ sheˍ yaˇ. Ca mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ liˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve pa taw leh, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh, dawˇ sha leh dawˇ haˍ sheˍ yaˇ leh, aˬ htoꞈ te ve yawˇ liˇ te shuˍ te shaˍ leh hpehꞈ yaˇ shuˍ sheˍ yaˇ leh, miˬ guiˬ hk'oˆ ve awˬ suhˍ shaˍ liˇ hk'e te G'uiˬsha awˬ hk'aw liˇ a nyi hehnˇ dawˇ hawˇ ve te shuˍ te shaˍ leh hpehꞈ yaˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'e te ve, yawˇ awˬ ngaˬ hehnˇ ngaˬ pa leh ngaˬ hehnˇ teˇ hpaˍ ha laˇ sheˍ yaˇ oˬ. Laˇ leh Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ la tuˬ kaꞈ te yaˇ yawˇ pa taw leh Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ la g'a sheˍ leh, ngaˬ liˇ awˬ bon jaˇ leh yawˇ liˇ awˬ leh miˇ hawˬ hk'e k'oˆ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca dawˇ hawˇ teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ ngawˬ leh shehˍ kaꞈ ceh, hk'aˬ nehˉ teꞈ chehˇ leh bon geh ceh teˇ hpaˍ le, aˬ htoꞈ te ve ngaˬ liˇ yawˇ geh bon chi Naˍsaˍrehˆ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ teꞈ chehˇ lawˬ heˆ yaˇ leh, awˬ kaˍ piˇ htaˇ awˬ ve saˍ laꞈ paˍ heˆ leh saˍ laꞈ shawˍ heˆ teˇ hpaˍ na leh teꞈ chehˇ lawˬ heˆ yaˇ. Hk'e te ve yawˇ liˇ cuˇ caˇ leh awˬ hoꞈ awˬ naˍ teˇ g'aˇ te leh gaˬ ve liˇ teꞈ chehˇ yaˇ oˬ leh, chi ve ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ ha leh tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ leh yawˇ liˇ G'uiˬsha ve kanˉ te ve liˇ ha leh viˬ jaˇ leh, yawˇ liˇ G'uiˬsha hk'aw sha te chaw teˇ g'aˇ liˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh ngaˬ shaˍ tiˉ hkanˍ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve teˇ g'aˇ leh leh awˬ hk'aw lo laˇ laˬ sheˍ teˇ yanˇ, na mawˬ leh g'a ha shaˍ ve liˇ awˬ bon jaˇ leh, hk'e taw leh yaˇ ngaˬ tawˇ tuˬ yoˬ.